Pamiarsa, salami warsa 2024, Pemerintah Provinsi Bali sampun mupulang pungutan wisatawan asing PWA antuk wilangan 318 miliar rupiah. Wilanganipun langkungan ring pangapti inggih punika 250 miliar rupiah. Sekretaris Daerah Sekda Dewa Made Indra maosang realisasi total pendapatan PWA kantos tanggal 31 Desember langkungan ring 318 miliar rupiah. Lewih ageng saking target ring pangawit sane maageng 250 miliar rupiah. Dewa Indra maosang penerimaan PWA warsa 2024 inucap kranjingang sajoning APBD warsa 2025 nganutin amanat Peraturan Daerah Perda Provinsi Bali Nomor 6 warsa 2023 indik pungutan majeng wisatawan asing PWA. Kewijakan inucap matetujon ngemit palemahan miwah budaya Bali. Samian pendapatan inucap sampun ngranjing ring kas daerah. Kabaosang yening alokasi dana inucap anggen ngemit kebudayaan miwah palemahan rumasuk ngarepin pikobet leluu ring Bali lewih ageng saking pendapatan PWA. Sajeroning ngemit miwah nglimbakang kebudayaan Bali, anggan dane sampun ngicenin wantuan majeng desa adat, subak miwah wantuan ka pura, mangda parikrama upacara sane kamargiang nganutin pula-pali sane sapatutnyane. Asapunika taler sampun kawedar dana bantuan keuangan khusus BKK majeng seniman sane nyarengin PKB. Ngenenin indik karesikan palemahan, dane maosang yening pemerintah Provinsi Bali sampun ngwedar BKK ka sejebag kabupaten kota ring tempat pengolahan sampah TPS 3R ring suang-suang wewidangan. Dane nyantenang yening pemerintah Provinsi Bali sampun transparan sajeroning penerimaan puniki. Nanging sangkaning sistem inucap kantun anyar, mawinan durung 100% wisatawan asing prasida kakeniang PWA. Antuk punika ring warsa 2025, anggan dane mapangapti target penerimaan prasida nincap. Dane nguningayang sane mangkin perda indik PWA kantun kaparipurnayang pinaka utsaha ngarepin pakewuh sane kapanggih. Makudang-kudang pakewuh inucap minakadi kirangnyane sosialisasi, sokongan teknologi kantos prakanti sareng angganing tiosan pacang nerus katincapang. Ketut Winata nguningayang.